Department of Fishery, Government of Manipur na sinduna, Imphal East District ki Palace Compound da leiba Hapta Kangjebungda Ningol Chakaubaga mari leinana ngasi pangthokliba 45rak suba Fish Fair cum Crop Competition asida kumsi chahi asida nga kg Lak amaga lising yangkai yonbagi pandam thamli haina Chief Minister Nongthombam Biren Singh Microblogging X ta thagatpa post amada phongtokle CM gi post asida pangthokliba Fish Fair cum Crop Competition asi lamdam asigi lawmi singgi suba nomba kanba amadi ngami singna quality leiba nga puthuktuna miyamda phanghanba ngamnabagi pandam sing uthokle mela asida miyamna nga sing leibiduna lawmi amasung ngami singgi thauna singbu thagatpiu hairi ai halam mamaktada hayeng pangthokadoriba sigumba ningol chakauba sigidamakta akogi ningol sing maitei singida natana hek manipurda leiba kalu kudimaki ningol sing famda ai yaifa paujel pijari nga ba pose akoi maitei ga kayamu gamna mari lanagada maitei di pokpadagi horaga siba wawse nga yaudrdi maitei oide Maitei gi anga ama pokwa matamda poe sauma matamda kamai song sak nga ga na song sak nga ga ko yaw da yade sak nga tor song gani hayeng sire lagi tingi tawda tholo mayam to tor matung hayeng nga tang bai na mong lakani nga muk sa gani adugi marak mayam du sun nga sa yamru sa ngamu usin sinba kainom tawda maitei gi dinga amna maroi ba po nang maitei gi dingas adu nga yaw dragadi maitei himong yuara hamatam na mayam kamai law bi sanga na law sak nga na dum law adu nga se akoi maitei gi dang amna maroi ba po raman adu asuk maroi ba po se ngasa habi ba dun director su habi gra iyamba sne su habi gra akoi da asuki matik pamjaba akoi na kainom tawbada masi yaw da ba po yada ba po se akhoi ngasti mipan tangi akhoi gi darkar oi base akhoi consume tawne heli akhoi production handari ado si kamai tar akhoi me khasige haibadu masi yam maru oi na khanje lai se community hall sabi usi yam lai ba community hall se salgum siko akhoi community pon khar sa thamse community pon khar thamse lekai gi leiba pukhri se honorable prime minister Honorable Chief Minister, makhoi ya pamani. Akhoi pukri se phunjala kare madu mathak ju community hall sabai pora ma am lai ba. Ado ai di saro roi ko community keno se hall se community pon ore ga ai tawjage maram di akhoi nga yok se ba. Nga yok si plus ising yaudre di ko hingmangam de ba. Ising se loi na khona ising leibam sing je loi phunjale adon kai dole an kogi unwanted oi badu flat mayam thoe thoi da flat mayam thoe hadak mota da sahibi baduni hadak cheiza kyano ahum mari rak thokre kari gino ai koi drainage system phajana thamni khangde ipai kuno thaida degi hauna leramba dugumba community pon sing mayam mai koi madugi value khangde adulai fishery department mu thagase ado akhoi fishery department khakta da akhoi nga gi awat pase sum depend taroga leibadi yaroi ba akhoi su adu maina lekai da khun da akhoi gi community pondo thaminaragadi sumaina hayeng de ningol chakau ngasi nga phami na bi ai lekai myam bulak mayam nga phadra madu chaminaraga fresh oi ba paisa su tingdaba ado akhoi si basi tawde irai lai ba pose koi dumna adura ni honorable prime minister na am kana sigi nga yopagi adu koi honorable chief minister na koi gi kanu singsi nga yopagi am kana koi gi thabolo ko pileise ai masi ubana ne ne dumana thamjani yamna maru oiba koi fish ki nga gi adungba maramda ayamba maru oiba point khaiti ayamba loin test tawre na khalle adumapu akhoi gi Maruina Fishery Department ki Minister Moina ai han bada ina thamjani muse hayengi dum bahyanga gi nini panba nimo chako basina la ko matam sida peleriba kogi manipuri ma chali che khoi punamakta kogi Fishery Department gi kogi Fishery gi Minister Moina mo chinjara kanda koi ya pa pause ya pa mongol pijari haidna ai ge shoi mahamda
ai thongjari hadne sumana thamjage adu loinana ngasi ge sigumba yamna maruiba odi state asigi yamna matang ngai badung ba fish mela chahi mada mutang pangthok pa sigumba fish mela asibu manipur praja miyamna hena mapung phaba mela mo hen wi gidamakta ai koknona ai khoiramjari haina su ai sumaina ai hajaninge maruina koi fishery gi fields da fishery department na kanna soba koi gi initiative mo lawra kanda koi fish production je hengalakna ba haidana koi honorable chief minister gi lising makhada koi 2017 18 da gi hawra kanda koi kanna miyeng changaga lakhi adu maruina koi loktak livelihood mission adagi koi sharing project kana tawra kanda koi amna adugumba asoba kenoma effort ama koi respected director ga tawrkanda koi director ga lairiba koi gi team fishery department gi laiba officials sing aduga fish farmers sing hoi tumba chaba khangdana manipur praja miyam gi damakta koi nga gi production ji hena scale up tawna ba haidana koi kanna ga honor ga lakhibani haidane sumaina ai hajani maruina hojik lairiba koi gi consumption requirement consumption koi gi manipur gi hoina hojik lairiba se hana 45 50 admaina lembadu hojik ki hoina koina report ama lojaba matamda koi hojik sei 52 to 53 1000 metric ton se koi requirement is maina lai adumakpu hana matam amada koi nga gi production se somewhere 2019 20 size reda koi se production se 25000 metric ton gumba koi state ki hoina koi produce to boina almaina tarumani adubu kanna honabadagi koi gi honorable chief minister lising makada koi mayam koi fishery department aduga fish farmers mayam kanna honabadagi tawlakanda hojik koi charakna hojik oireiba koi gi kenosi figure se hojik 35000 to 36000 metric ton se koi state ki hoina koi puthokpa ngamme haidana I mayam da masigi ai announce tawjani buduni ana sidagi hena puthongna ba koi hena kanna su koi honori maruaina koi chahi amada senba chahi amada koina nga laina na hona da koi ining thong su amna marik chum na su thambira me adigi atop atop koi dignitary na su wanga ngada panbigi da koi gi requirements ya to ki matik award pa lai hojik si 16 to 15000 metric ton mukti requirements si gap si lai ri adu masi mengkhan na hona da koi kanna hona su hona ri aduga haiba kanosi ngagi khogi lainaraba khogi ade deba karmada ani hiram khudi makta nga se chang banina masi khogi nga si phangnanaba honabada khoi state tagi chaliba paisa se more than 200 crore se khoi state tagi chatle haidana ismaina thamjani adu makpu ngasidi khogi fish farmers sing na kana honorpa adu department sina kana honorpa sina maram morakanda haiba huge amount se adu makai khoi hanthalakpa ngamme haidana ismaina haijaninge aduna si maruaina masi akoi fishery department ki achoba achievement ni haidana ismaina thamjani aduga yamna striking oiba kaino ma hai taragadi koi fishery department ki hai taragadi koi manipur da hana mangoraba mutluraba se khudam oina hajaraba maitai sareng khabak adagi ngaton ari atop atop indigenous fishes mayam handaki mila se da koi puthokanda prajamyam da koi manipur ki prajamyam da phangan ngam base ngasi amasu amani haidana ismaina thamjani aduga achoba achievement ma hai taragadi ngasi maitai sareng akoi manipur da yamna tangna phangam badu maitai sareng se masi akoi manipur da amuk hanjalakna na honabada aduki matik challenges mayam mo thengnagi haibase masi akoi fishery department aduki matik achoba challenges mayam mo thengnagi haibase ngasi gi function asida exhibition asida thamjani maramdi khoi munuraba khoi maitai sareng ngasi gi khoi bridge se khoi seat se nga masa se khoi lawna na honabada khoi Burma dagi khoi kanna honor kanda matam changna numi kyani khoi honor kanda du porok na bo honaba adagi Bangladesh tagi porok na bo honaba adagi haiba sareng ase carnivore oibunina saing chaba du manga oibunina masi porok na bo honaba da matam sang changba maraktuda moi masing chu chathong na bo honaba moi masing hatung na bo honaba sirida aduki matik awaba ngami singda aduga department su aduki matik awaba ma oigi haidana I sumai hajani buduni adubu ngasidi adu mayam ado ngasidi akoi fishery department na aduga fish farmers sing na kanna honorable matungda ngasidi akoi maitai sareng ase akoi nga masa maitai sarengi nga masa se akoi puthokanda praja miyam da akoi piba ngamme haidana sumai tamjaninge